Fear Not, sorti le 26 avril 2001 chez Kodiak Records, est le troisième album du groupe français Carnival in Cole. Voici quelques mesures de musique pop reproduites en stéréo. Here's a little song I wrote. You might sing a note for note, and if you can't remind the words, count on me to stick it inside of your skull. Ain't got no class, ain't got no style, ain't got no cash since you've been around. Remember the point of that ditty. Don't be happy, worry. I won't listen to your shit anymore, but you are closed the door. How bad, how sad? Still I wonder what you're waiting for. It must have to think I was wrong. The evidence is my eyes and baby making my mind so. Quand bien même on graverait définitivement dans le marbre cette assertion de Bernie Bonvoisin qui veut que l'on bosse toute sa vie pour payer sa pierre tombale, le délai imparti jusqu'à présentation de la facture est, sauf accident prématuré, suffisamment étendu pour que le kidam lambda s'approprie une autre affirmation péremptoire, balancée notamment par un méchant de jeu vidéo aussi grinçant qu'énigmatique: à défaut de changer, le monde tourne. De ce fait, si Trust est encore et toujours un réflexe de Pavlov pour la majorité du grand public français quand on aborde le cas des grosses guitares bleues, blanches et rouges, cela n'a jamais empêché la scène métal hexagonale de tracer sa propre route, sans se poser de questions, avec pour témoin de ce parcours en 2017, une double nomination aux 59e Grammy Awards pour l'un de ses représentants. Entre-temps, depuis Antisocial jusqu'à Stranded, le métal français a répondu à la New Wave of British Heavy Metal durant la première moitié des années 80, cédé au cours des 10 années suivantes à la tentation des extrêmes, musicaux, ça va de soi, a vu comme ailleurs ses plates-bandes investiguées par le hardcore, le hip-hop, l'électro, l'indus, voire même le dub, dans le cadre de diverses tentatives d'hybridation pendant la seconde moitié des années 90, et a repris la main en se recentrant sur ses fondamentaux alors que débutait le troisième millénaire, tout en s'aménageant parfois des marges d'expérimentation, marges que certains d'entre eux ont voulu très étendues, ce qui leur a conféré l'étiquette toujours flatteuse d'avant-garde métal, ou métal avant-gardiste en bon français. Parmi ces assoiffés de créativité métallique made in France, Carnival in Cole fut sans conteste l'un des pionniers majeurs. Derrière ce nom se cachait un duo composé d'Arno Strobel, qui à en croire le livret de leur premier album faisait tout sauf les instruments, et Axel Wurstern, qui lui aussi faisait tout sauf les voix. Deux Olibrius assumés qui, en se rencontrant en octobre 1989 sur les bancs de l'université d'Amiens, se découvrent des goûts musicaux en commun. D'un côté Metallica, Soundgarden, Voivod, Prong ou Faith No More, de l'autre la New Wave et la disco qui ont bercé leurs enfances. Alors passionnés au point de franchir le Rubicon en devenant eux-mêmes musiciens, Strobel et Wurstern nourrissent au fil des ans l'ambition de créer une musique originale et sans contrainte. Une envie insufflée par deux influences majeures, le guitariste Frank Zappa et Mr. Bungle, premier groupe de Mike Patton, futur chanteur de Faith No More. Deux entités sciemment instables qui n'ont eu de cesse de passer du coq à l'âne en s'aventurant dans des expérimentations décomplexées touchant à divers genres. D'ailleurs, pour le plaisir, voici un extrait du premier album de Mr. Bungle, sorti en 1991. C'est ainsi qu'en 1995, après deux projets sans grand lendemain, Strobel et Wurstern fondent Carnival in Cole. Par ce nom, ils entendent synthétiser la dualité de toute chose en général et celle de leur musique en particulier, parfois sale et destructrice, parfois très légère et festive.
De cette volonté paraît en 1997 leur premier enregistrement, Sramic, une démo de 9 morceaux autoproduits, édité sur cassette et remarqué positivement par la presse métal française. Il faut toutefois patienter jusqu'à janvier 1999 pour que paraisse leur premier véritable album, Viva la Vida, chez War on Majors Records. Le groupe y fait étalage de son surréalisme, maltraitant ses guitares sur des rivages essentiellement death metal et grindcore, auxquels il annexe des passages diamétralement opposés en termes de tapage. Gothique, disco, raga, électro ou ambient sont quelques-uns des ingrédients dont fait usage le groupe, afin d'équilibrer la balance tout au long des 3 quarts d'heure qui constituent ce disque aussi improbable que réjouissant. En pleine effervescence, Carnival in Call remet le couvert en novembre de la même année avec French Cancan, un album essentiellement constitué de reprises bigarrées dont la variété des artistes choisis pour l'occasion interloque. Le groupe reprend aussi bien Morbid Angel que Michael Sembello. Carnival in Call établit donc sa nature imprévisible et frappadingue avec 2 disques long format en à peine 1 an. J'ai pourtant choisi de me pencher plus en détail sur le cas de Fear Not pour une raison très simple, c'est avec cet album que j'ai découvert le groupe, par le biais d'un CD sampler accompagnant le magazine Rage. Cela aurait pu me donner l'occasion d'évoquer la revue assourdissante de la génération électrique, l'un des magazines musicaux français les plus singuliers des années 90, mais il est ici question en réalité de sa renaissance au printemps 2001 sous la forme d'un clone de Rock Sound dont je me suis rapidement lassé. Je dois malgré tout lui reconnaître la découverte de quelques groupes tout à fait intéressants, parmi lesquels donc Carnival in Call, dont le titre retenu pour figurer sur le CD du magazine n'est autre que l'ouverture de Fear Not, Yes, We Have No Bananas, un titre en apparence totalement incongru qui se réfère en réalité à une chanson américaine homonyme des années 20 dont les paroles s'attardent sur le cas d'un épicier grec émigré aux États-Unis, incapable de dire non quel que soit le contexte, d'où l'absurdité du titre, qui est à peu près le seul élément rescapé de ce qu'en fait Carnival in Call. Car on est ici en présence non pas d'une reprise, mais bien d'un morceau original qui fait parler la poudre avec son couplet grindcore, le genre d'attaque propre à se parer de textes saignants au sens propre, mais que le groupe préfère utiliser pour assurer son autopromo. Le décor est posé, et encore je vous ai épargné les cuivres qui débarquent sur le pont du morceau, et s'annonce dans la droite lignée de ses prédécesseurs. Carnival in Call joue une fois de plus sur le contraste entre violence et légèreté, tout en rappelant son aisance remarquable sur ce registre. Une facilité que le duo réitère sur le titre suivant, Cadillac.
Et évidemment, il ne faut pas trop se laisser berner ni bercer par cette mélodie easy listening qui introduit le morceau, puisqu'un bon gros mur de guitare cimenté par une rythmique épileptique à 9 temps va se charger de la jeter aux oubliettes, tandis que Strobel se glisse dans la peau d'un kidam frustré par ses insuccès, mais qui ne désespère pas de prendre sa revanche sur ses ennemis, avec pour symbole de sa soi-disant rédemption une virée à bord d'une Cadillac. Chacun voit midi à sa porte. Le groupe amorce de nouveau pas de French Cancan en poursuivant avec 1308 JP08, une reprise d'un autre groupe de métal français, Suppuration, qui cherchait déjà en son temps à bousculer les codes du métal extrême, d'une manière toutefois bien différente de celle du duo. Carnival in Call livre une relecture plus dansante et au couplet plus léger de ce morceau, tout en conservant dans l'ensemble la tension propre à l'original. Si cette reprise s'intègre sans difficulté dans le répertoire du groupe, c'est aussi l'un des morceaux les plus homogènes de l'album et l'un des moins marquants, ce qui ne signifie absolument pas l'un des plus mauvais et me permet de tuer au passage tout suspense hypothétique, la médiocrité est inexistante sur ce disque. 1308 JP08 est d'ailleurs un parfait amuse-gueule pour la suite de l'album, véritable buffet de mets exquis, propres à rassasier le plus affamé des gargantua, à commencer par un formidable plat de résistance, Exit Upon Void, un morceau fleuve de 7 minutes qui, non content de citer un petit bout d'Aloysius Bertrand, réunit consécutivement musique de cirque, basse imperturbable, death grind, claviers angoissants, chœurs, cordes pincées ou encore violon, sans que cela paraisse artificiel. On croirait presque goûter à un roast beef farci aux fraises tagada, accompagné de penrigat saucées au jus de kiwi, avec la certitude absolue de profiter d'un vivier de saveurs du terroir extatique, de se requinquer grâce à une recette de grand-mère guérissant tous les maux, d'expérimenter le saint graal de la gastronomie, répertorié parmi les fondements même des civilisations les plus ancestrales et résilientes. Dit plus sobrement, Exit Upon Void, c'est chouette. Don't Be Happy Worry se charge de prendre le relais d'Exit Upon Void avec ses mesures de musique pop reproduites en stéréo, telles que vous avez pu les apprécier en introduction de cette vidéo. Le titre du morceau est bien entendu un détournement du célèbre tube de Bobby McFerrin, et de même que sur Yes We Have No Bananas, Carnival in Call ne sauve absolument rien de ce à quoi le groupe fait un clin d'œil. Il en prend même le contre-pied total, à la fois par l'inversion du titre et par des textes célébrant le nihilisme sur une musique tiraillée une fois de plus entre allégresse et irascibilité. Et puisque je vous avais sournoisement privé du refrain, je vous laisse enfin en profiter. Lifted
listen to what you have to say. Now it's sucker, you better worry. It's time over to be happy. Live today. I won't change my way. I won't listen to what you have to say. Say now it's sucker, you better worry. It's time over to be happy. Retour à l'homogénéité avec Gang Bang qui, à l'instar de la reprise de Suppuration, ne prend que peu de chemin de traverse comparativement à la majorité de l'opus. Gang Bang dégage néanmoins une personnalité immédiatement palpable avec ses rythmes technoïdes et sa guitare rythmique saccadée à la limite de la crispation, mais qui laisse tout de même sa confrère plus mélodique s'exprimer sur l'un des meilleurs refrains de l'album. Par ailleurs, la cohésion générale du morceau est en relative adéquation avec l'expérience monolithique décrite par les textes de Strobel, puisqu'il incarne ici un addict au porno. À la fulgurance de Da succède un retour à la moyenne de l'album opéré par l'excellent Ring My Bell, avec peut-être un travail un peu plus poussé sur l'échantillonnage et les effets de post-production. Ring My Bell se distingue aussi en accentuant la dualité de Carnival in Call au point d'en imprégner les textes, avec son histoire de psychopathe gagnant la confiance d'autrui pour mieux lui soutirer ses biens, si ce n'est plus. Strobel et Everstorm choisissent pourtant de délaisser les montagnes russes pour conclure leur troisième album. Tout au long de ces 5 minutes, Fear Fear Not manifeste une atmosphère étonnamment sombre, qu'il s'agisse de sa première partie en forme de crescendo par à-coup que porte une rythmique menaçante, ou de sa deuxième, sorte de conversation en boucle entre une touche de piano et un tome caverneux, dont l'esprit rappelle légèrement le pont d'un autre morceau largement aussi glauque et qui lui est contemporain, Completion in Science of Agony de Mayhem sur l'album Grand Declaration of War. S'il apparaît délicat de saisir pourquoi les deux compères ont choisi de trancher avec le reste de l'opus pour en finir, il faut reconnaître à Fear Fear Not cette qualité récurrente des grands morceaux de fin d'album, faire comprendre par eux-mêmes, au-delà d'un simple regard jeté sur l'arrière de la jaquette, qu'ils sont précisément destinés à fermer le rideau. Parce qu'ils sécrètent ce caractère qui peut être majestueux ou sobre, joyeux ou grave, impalpable et pourtant incontournable quand il se manifeste,
la solennité. Une ambivalence qui, au final, se marie pleinement à la double facette de Carnival in Cole. Fear Not asseyait donc un peu plus encore le statut de Carnival in Cole, celui d'un Zavata des ténèbres, pour reprendre une expression inventée par Fabien Rallon dans sa biographie des Sisters of Mercy, afin de résumer les railleries de la majorité de la presse musicale anglaise durant les premières années d'existence du groupe de rock gothique à l'égard de son chanteur, Andrew Eldritch. Mais là où l'auteur de Napalm, Amphétamine et Miséricorde en faisait donc un usage péjoratif, c'est à titre de compliment que je la réutilise. Fear Not est un disque remarquablement audacieux et inventif, à l'instar d'ailleurs de Viva la Vida, bien que les deux opus diffèrent sur le plan de l'écriture. Le premier album fonctionnait selon une approche assez brusque. Il n'aménageait que rarement de réelles transitions entre les instants extrêmes et les moments facétieux. À l'exception notable mais logique de Da, qui témoigne de cette ancienne démarche, Fear Not fluidifie ses engrenages et donne ainsi davantage le sentiment que ces morceaux ont été forgés dans un seul tenant. Forcément, cela amoindrit un peu plus encore un effet de surprise dont il bénéficiait déjà plus difficilement en tant que troisième livraison du groupe. Arno Strobel et Axel Wurstern ne récidiveront d'ailleurs pas ce processus de composition, puisque leur dernier album, Collection Prestige, sorti le 27 juin 2005 chez Elitist, sous-division du label Eric Records, les vit revenir aux méthodes appliquées sur Viva la Vida. Ils mettront un terme à l'aventure Carnival in Cole 2 ans plus tard, entre autres pour cause de dissensions artistiques. Les choix d'écriture un poil plus sages de Fear Not en ont fait un disque certes bien accueilli, mais aussi le moins apprécié des 4 longs formats de Carnival in Cole. Pourtant, ce que Fear Not perd légèrement en imprévisibilité, il le gagne en cohésion. L'opus est plus facilement assimilable que ses frères, tout en se montrant aussi inusable au fil des écoutes, tant il fourmille de riffs de guitare obsédants, de performances vocales aussi variées qu'habitées, de frénésie revigorante et d'idées aussi judicieuses dans leur nature que dans leur mise en place. C'est pourquoi, même en faisant fi de mon conditionnement induit par son rôle de porte d'entrée personnel dans l'univers du groupe, Fear Not est mon album préféré de Carnival in Cole. C'est même mon album de métal préféré de l'année 2001, un bijou de folie et d'excentricité, comme savent en produire les artistes qui se plaisent à sortir de leur gonds, explorer les moindres recoins de leur cerveau, défricher des contrées inimaginables aux yeux des besogneux lambda, sans pour autant négliger un fil conducteur guidant leur vision. Un état d'esprit que l'on peut retrouver d'une certaine manière au-delà des domaines artistiques, et c'est d'ailleurs sur un cas très précis en la matière que je vais m'appuyer pour conclure tout en digressant. Au début des années 1930, l'équipe de basket des Harlem Globetrotters, fondée à Chicago en 1927 et déjà réputée pour son approche spectaculaire et parfois burlesque de son sport fétiche, est sur le point de disputer une rencontre dans le cadre d'une de leurs tournées contre une sélection canadienne dans le petit village de Woodfibre, en Colombie-Britannique. Un journaliste canadien affirma pour l'occasion que les Globetrotters étaient tout juste bons à faire des clowneries et qu'à ce titre, il leur était impossible de remporter le moindre match de compétition. Ce sarcasme, additionné au nom d'oiseau lancé par l'équipe adverse lors de l'échauffement, motiva les Harlem à jouer sérieusement. Ils s'imposèrent 122 à 20. En relatant cette anecdote près de 60 ans plus tard dans un hors-série du magazine Maxi Basket, l'ancien journaliste Patrick Chailloux en déduisit que le commentateur canadien qui avait parié hasardeusement sur l'issue du match avait oublié ceci: pour être clown, il faut d'abord être virtuose. Un aphorisme qui sied parfaitement à Fear Not et d'une manière générale à Carnival in Cole. Fear not may go. Fear not me somewhere else. Fear not coldness in my part of the belt.
Fear not the lack of my arm around your wrists. Fear not the problems you can't guess. Fear not the problems you can't guess. Fear not me, God. Fear not me somewhere else. Because one day I may leave. Fear not the idea of death. Because one day I may leave. So fear not the idea of death.